Cristo Jesus, aleluya. Dios bendiciona mi rumannan ricamente awe mainta, aleluya. Abo cu t'ey caba, aleluya. Dios bendiciona bo ricamente. Abo cu ta drentando, aleluya. Dios bendiciona bo ricamente. Esun cu ta sigui cu nos tambe, aleluya. Awe mainta, aleluya. Via YouTube, internet, aleluya. Facebook, aleluya. Dios bendiciona bo ricamente, aleluya. Caminda awe ta dia di Señor, aleluya. Caminda pa nos Dios, duna nos Dios alabansa, nos Dios pa nos gradici nos Dios, aleluya. Pa tur locual El a haci pa nos, awe mainta, aleluya. Caminda El a permiti bo lanta un dia mas, aleluya. Ta un privilegio, awe mainta, aleluya. Pa bo duna Dios un gratitud, aleluya. Pa bo gradici Dios, paso E ta un Dios real, E ta un Dios precioso, E ta un Dios cu ta cuida di nos cada dia, aleluya. Nos no ta falta nada di Dios, aleluya. Paso semper Dios ta cu nos, E t'ey pa protege nos, E t'ey pa cuida nos, cualkier caminda nos ta, aleluya. E t'ey pa cuida nos, mainta, aleluya. Cuminsa alaba nos Dios, ban cuminsa gradici Dios, aleluya. Pa tur locual El a haci pa nos, aleluya. Pa tur locual E ta sigui haci pa bo, awe mainta, aleluya. Si bo no ta den cama di hospital, awe mainta, aleluya. Ta un privilegio, awe mainta, pa bo gradici Dios. Paso hopi, aleluya, nan no ke la, nan no por lanta, awe mainta. Nan tin gana lanta, ma nan no por, aleluya. Kisas nan ta malo, kisas nan ta na hospital, awe mainta. Nan no por lanta. Abo Dios a duna e privilegio, awe mainta, aleluya. Bay yega den su cas, cuminsa alaba, cuminsa duna un gratitud, aleluya. Cuminsa bisa danki Dios, aleluya. Cuminsa duna un alabansa, aleluya. Paso ta precioso, ta maraviyoso, aleluya. Padre Celestial, Dios di gloria. Mi ta gradici bo awe mainta, Jehova. Pa e oportunidad pa duna na nos, Papa. Caminda nos por lanta awe mainta, Jehova. Pa lanta pa bin den bo cas, Señor. Pa duna bo alabansa. Pa duna bo gratitud, oh Dios. Caminda bo merece tur alabansa na Señor. Bo merece tur adoracion, oh Dios. Aleluya. Danki, Padre Celestial. Danki pa tur locual bo a haci pa nos. Danki pa tur locual bo ta sigui haci pa nos, Padre. Danki pa e privilegio. Danki pa e bondad, Señor. Cada dia, Padre Celestial, bo t'ey pa nos, oh Dios, aleluya. Cada dia, Padre Celestial, bo t'ey pa defende nos, oh Dios. Bo t'ey pa defende nos, Padre. Ora enemigo a lanta, oh Dios, aleluya. Bo t'ey pa defende nos, oh Dios. Esey ta e Dios nos ta sirbi. Esey ta e Dios todopoderoso nos ta sirbi. Esey ta e Dios grandi, maraviyoso, aleluya. Danki, oh Dios, aleluya. Danki, Padre Celestial. Danki, oh Dios, aleluya. Danki, awe mainta, Papa. Danki, Jesus, aleluya. Danki pa tur locual bo a haci pa nos, Padre. Danki pa tur locual bo ta sigui haci pa nos, awe mainta, Papa. Oh Dios di gloria, bendiciona nos manera especial, awe mainta. Padre, nos a invoca, Señor, pa duna bo alabansa, pa duna bo gratitud, oh Dios, aleluya. Caminda bo merece tur gloria, bo merece tur alabansa na Jehova. Danki, Jesus di Nazaret. Danki un dia mas, Padre. Danki pa bo misericordia. Danki pa e bondad, oh Dios, aleluya. Danki pa e amor grandi, bo tin pa nos, oh Dios. Caminda pa salba nos, Padre. Pa salba nos, oh Dios, aleluya. Pa restaura nos, Jesus di Nazaret. Danki, Jesus, aleluya. Danki, Padre. Danki, mi Dios, aleluya. Danki pa e cruz, Padre. Danki pa e cruz Calvario, Dios di gloria. Caminda bo a bay pa nos, Padre. Pa muri den nos lugar, Dios di gloria. Caminda ta nos mester muri, Padre. Caminda ta nos mester sacrificio, oh Dios, aleluya. Pa tuma nos lugar, Padre Celestial. Oh, danki pa esey, Dios di gloria. Danki pa e bondad. Danki pa e misericordia, Jesus di Nazaret. Bo tin pa nos cada dia, Padre. Ata bo yiunan awe mainta, Jehova. Cu tin awe mainta, Señor. Nan a bin bo cas, Padre. Pa duna bo alabansa, Señor. Pa duna bo gratitud, oh Dios. Pa tur locual bo a haci, Padre. Pa tur locual bo ta sigui hasi pa nan awe mainta, Jehová. Kisas tin hopi awe mainta, Padre, ku no por tei, Señor, pa kualke motibu, Dios di gloria. Kisas nan ta malu awe mainta, Papa. Abo ku ta e dòkter, ariba tur e dòkternan, Dios di gloria. Bai pasa bo man sanador, Padre. Sigui sana, Padre. Sigui libertá awe mainta, Dios di gloria. Padre, bendishoná bo pueblo manera espesial. Bendishoná bo iglesia manera espesial. Bendishoná kada bida awe mainta, Padre. Kualke kaminda nan ta awe mainta, Jehová. Esun ku ta sigui ku nos awe mainta, Padre. Bendishoná na manera espesial. Toka nan kaminda nan ta, Padre. Toka nan, Hesus di Nazaret. Si nan ta malu, tambe, Dios di gloria. Bo man no ta kòrtiku, Padre. Pasa bo man sanador, Señor. Sana nan awe mainta, Dios di gloria. Meskos, Padre. B'a sana mi bida, oh Dios, aleluya. Kaminda awe mainta, Padre. Mi por para akinan, Señor. Padre selestial, sigui hasi bo obra. Sigui toka, Padre. Sigui sana awe mainta, Jehová. Sigui lanta awe mainta, Dios di gloria. Sigui kapasitá awe mainta, Hesus di Nazaret. Bo ta, bo ta grandi, bo ta presioso. No tin nada imposibel pa bo, Jehová. Padre, bendishoná bo pueblo. Bendishoná na manera espesial, Señor. Kaminda tur e bendishonnan, Jehová. E Padre selestial, kaminda enemigu ta bin, Padre, pa kita nan, Señor Hesus. E no por kita nan, Padre, lokual b'a duna Dios di gloria. Enemigu no por kita awe mainta, lokual b'a bendishoná bo pueblo. Enemigu no por kita, oh Dios, aleluya. Paso lokual b'a duna Dios di gloria. B'a dun'é ningun hende no por kita fo'i nos, oh Dios, aleluya. Sigui bendishoná na manera espesial. Sigui toka nan, Padre. Sigui toka nan awe mainta, Hesus di Nazaret. Sigui duna nan un man, Padre, pa nan por lanta bèk, Señor, pa nan por sigui alabá Bo, pa nan por sigui duna bo alabansa, oh Dios, aleluya. Glorifiká bo mes awe mainta, yena awe mainta, toka awe mainta, Señor. Bendishoná kada bida, Padre selestial, kualke kaminda nan ta parti di mundu, oh Dios, aleluya. Bendishoná awe mainta, Padre, toka nan awe mainta, Señor. Esun ku mester di bo awe mainta, esun ku mester un palabra di bo awe mainta, un palabra pa lanta nan, Señor Hesus. Kualke kaminda nan ta, Dios di gloria. Bo tin un palabra pa nan, Señor, atraves di bo predikadó, Dios di gloria. Bo ta papiando ku e bidanan, Señor. Bo ta ministrá e bidanan, Hesus di Nazaret. Esei ta nos Dios, aleluya. Paso bo sa kiko nos mester, bo sa kua palabra nos mester awe mainta, Jehová. Papiando ku bo pueblo awe mainta. Bendishoná bo pueblo awe mainta, awe, Señor. Toka nan awe mainta, Padre. Papia ku bo pueblo un bia mas, Señor. Kada dia, Padre, nos mester un palabra fresku, Padre. Un palabra ku ta lanta nos, un palabra ku ta toka nos awe mainta, Jehová. Papiando ku bo pueblo, Señor. Kapasitá nos awe mainta, kapasitá nos awe mainta, Padre, pa nos por skucha bo palabra, Hesus di Nazaret. Bo palabra poderoso, bo palabra ku ta sana, bo palabra ku ta libertá, Hesus, aleluya. Alabansa, Señor. Poderoso Dios, aleluya. Bo ta grandi, mi Dios. Bo ta todopoderoso, Señor. Oh Dios todopoderoso, aleluya. Bo ta grandi, bo ta maravioso, Señor. Glorifiká bo mes, awe mainta, Hesus di Nazaret. Bai yenando awe mainta, Hesus. Bai tokando awe mainta, Dios di gloria. Nos mester bo presensia awe mainta, Jehová. Ku tu presensia kompañá nos awe mainta, aleluya. Spiritu Santu, bo ta bon bini huntu ku nos, aleluya. Spiritu Santu, bo ta bon bini meimei di nos, aleluya. Bin yuda nos sklama awe mainta, aleluya. Bin yuda nos adorá awe mainta, aleluya. Paso bo ta un Dios todopoderoso. Bo ta un Dios ku ta toka awe mainta. Bo ta un Dios ku ta libertá awe mainta, Padre. Yena nos manera espesial. Bendishoná nos manera espesial, Padre. Oh, glorifiká bo mes awe mainta. Toka kada hóben awe mainta, Señor. Bendishoná kada hóben awe mainta, Dios di gloria. Yena nan kada dia di nobo, Dios, pa nan por buska bo, Señor. Pa nan por buska bo, Dios di gloria. Padre selestial, trata ku nan, oh Dios, trata ku nan mente awe mainta, trata ku nan kurason awe mainta, Dios di gloria. Toka kada hóben, Padre, toka kada hóben, Dios di gloria. Un dia, Padre selestial, Nan tabata den bo kas, Señor. Oh Dios de gloria, kaminda enemigo a bai ku nan, oh Dios, aleluya. Padre, nos ta roga bo awe mainta, Jehová, pa nan por bin bek, Señor Hesus, aleluya. Bai toka nan awe mainta, Padre. Bai papia ku nan un bia mas, Señor Hesus. Padre, bo konosé nan, oh Dios. Bo konosé nan ke nan ta awe mainta, Señor. Bai trata ku nan awe mainta, Dios de gloria. Kada hóben, oh Dios, aleluya. Bai trata ku nan awe mainta, Jehová. Padre, abo ta e Dios ki ta liberta awe mainta. Abo ta Dios ki ta lanta awe mainta, Señor. Bai lanta kada hóben, Dios de gloria. Padre, ka bandona bo kas, Señor. Ka bandona bo kas, oh Dios, aleluya. Bai yama nan un bia mas, Señor. Bai toka nan awe mainta, Padre. Bai liberta nan awe mainta, Señor. Bai lanka nan den man di enemigo awe mainta, oh Dios. Padre, te rogabo, Señor. Nos ta rogabo awe mainta, oh Dios. Pasobra bo ta e Dios todopoderoso. Bo ta e Dios maraviyoso, aleluya. E tempo ta yegando, aleluya. E tempo misericordia awe mainta, Jehová, pa kada bida, Señor. Un dia, Padre, nan ta rapata den bo kas, Señor. Padre Celestial, tene misericordia di nan awe mainta, Padre. Bai toka nan awe mainta, Señor. Manda un palabra pa nan awe mainta, Hesus. Cualke caminda nan ta, Señor, lon mundo, Dios de gloria. Padre, manda un palabra, Señor. Manda un palabra, Hesus de Nazaret, pa nan por lanta bek, oh Dios, pa nan por bin bo cas bek, Señor, pa nan por alaba bo, Dios de gloria. Glorifica bo mes, Señor, pasobra bo ta grandi, Padre, bo ta todopoderoso, Señor. Padre Hesus de Nazaret, danki, oh Dios, danki, Padre Celestial, danki bo ta bai haci esey, oh Dios, aleluya. Gloria a Jesús, alabanza a Dios. Alabanza al Señor, alabanza a Dios. Alabanza al Señor, alabanza, oh Dios, aleluya. Alabanza al Señor, alabanza a Jesús, aleluya. Alabanza, oh Dios, aleluya. Alabanza, awe mainta, oh Dios, aleluya. Poderoso di Israel, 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 aleluya. Gloria al Señor. Precioso bo ta, oh Dios, aleluya. Maraviyoso bo ta, Señor. Bo ta grandi, Señor. Bo ta precioso, mi Dios, aleluya. Padre Celestial, ata cada misionero awe mainta, Dios de gloria. Cualke caminda nan ta, Dios de gloria. Caminda ta bo a yama nan, Señor. Nan ta predica bo palabra, Dios de gloria. Bai capacita nan, Señor. Bai capacita nan awe mainta, Dios de gloria. Ta bo a yama cada misionero, Padre, pa bo ta nan Hesus de Nazaret, den cada isla, Padre, den cada pais, Dios de gloria. Ta bo a lanta e misioneronan, Dios de gloria, pa nan predica bo palabra, Señor. Bai capacita nan awe mainta, oh Dios. Bai yena nan awe mainta, Dios de gloria. Glorifica bo mes awe mainta, Padre. Cualke palabra, Señor, cualke caminda nan ta, Dios de gloria, nan ta predicando bo palabra, Señor, e palabra poderoso awe mainta, Dios. Padre, bai capacita nan, Señor. Laga e palabranan sali con candela awe mainta. Laga e palabra sali con fuego awe mainta, pa toca e bidanan, Señor, pa lanta e bidanan bek awe mainta, Jehová. Cualke caminda nan ta, Señor, ta bo a lanta e misioneronan, oh Dios. Padre, capacita nan, capacita nan cada dia, Dios. Duna nan e palabra cada dia pa capacita nan, oh Hesus de Nazaret. E palabra poderoso, Dios de gloria. Nan ta predica lon mundo, Dios de gloria. Glorifica bo mes awe mainta, Señor. Kada pastor awe mainta, Dios, ki tin bo predica bo palabra, Señor, ta bo a yama nan, Dios de gloria, ta bo a capta, bo a yama nan, Padre, pa nan por predica bo palabra, Señor. Bai capacita nan, Hesus, capacita nan awe mainta, Dios de gloria. Padre, bo conoce kada pastor awe mainta, Dios. Bai capacita nan, Señor. Bai yuda nan awe mainta, Dios. Pasobra bo ta e Dios grandi, bo ta e Dios poderoso, Señor. Bo sa, Padre, ta nan ta dilanti, Jehová, kada dia, Padre. Capacita nan mas, Señor. Yena nan con e fuego di ariba, Dios. No laga enemigo. Bin pa kontra di nan, oh Dios, aleluya. Yuda nan kada dia, Señor. Yuda nan kada dia, Dios de gloria. Bo sa ora nan ta prediká bo palabra, Señor. Enemigu ta lanta, Dios de gloria. Padre, bo t'ei awe mainta pa destruí enemigu, Padre. Bo t'ei pa destruí e plan di enemigu tin awe mainta. Padre Selestial, nan ta den bo man awe mainta, Jehová. Kaminda, Señor Jesus, kualke kos ku lanta, Padre, pa impedí bo palabra prediká awe mainta, Papa. Nos ta reprendé den nòmber di Jesus, Señor. Padre, bo ta Dios grandi, bo ta Dios todopoderoso, Señor. Glorifiká bo mes awe mainta, Padre. Glorifiká bo mes awe mainta, Señor. Kualke kaminda bo palabra ta prediká, Señor. Permití e pueblo skucha bo palabra. Permití e pueblo someté na bo palabra. Permití e pueblo someté na bo palabra, oh Dios, aleluya. Kaminda enemigu ta gañando, Padre. Enemigu no ke pa nan skucha bo palabra mas, Señor. Enemigu no ke pa nan skucha bo palabra, Jesus di Nazaret. Awe mainta, Padre, limpiando e kurason, limpiando e mente awe mainta, Jehová, pa kada Señor, limpiando e kurason, Padre, pa e palabra por drenta, Jesus, pa e palabra por hasi efekto, Padre, den kada bida, awe mainta, den kada kurason, awe mainta, Jesus di Nazaret. Santo eres Dios, aleluya. Glorifiká bo mes, oh Dios, aleluya. Bo ta grandi, bo ta presioso, aleluya. Iglesia, ban lanta un klamor, mainta, aleluya. Pa nos pastor, aleluya. Pa ruman Solaida, aleluya. Pa hóben, aleluya. Pa e famia kompletamente, aleluya. Dios sa tur kos, aleluya. Dios sa tur kos, mainta, aleluya. Padre Selestial, Dios de gloria. Nos alabamos, Señor, nos glorificamos, oh Dios, aleluya. Padre, ata ruman pastor, ta dilanti di tu presensia, Señor. Ruman Solaida, Dios de gloria. Hóben, oh Dios, Padre. Oh Jesus di Nazaret. Ta bo a yama e famia aki, Jehová. Ta bo a yama pastor, Padre. Ta bo a yama ruman Solaida, Dios de gloria. Padre, ta bo a trese aki na Jesus di Nazaret. Pa nan por prediká bo palabra, Señor. Kada dia, Padre Selestial. Defendé bo Padre. Defendé bo siervo, oh Dios, aleluya. Kapasitá bo siervo kada dia, Padre. Yen'é ku fuego, kandela kada dia, Dios de gloria. Padre, kubri, Señor, ku sanger poderoso, Dios. Kubri Jesus di Nazaret, ku sanger poderoso kada dia, Padre. Yen'é, Padre. Dun'é forsa di ariba, Señor. Dun'é forsa di ariba, Jesus. Dun'é forsa di ariba, Dios de gloria. Kada dia, Padre Selestial. Bo konosé bo siervo, Padre. Bo konosé, Dios de gloria. Ta bo a yam'é, Jesus. Ta bo a yam'é, Padre. Pa por prediká bo palabra, Señor. Padre Selestial. E ta den tus manos, awe mainta, Jehová. Ruman Solaida, Padre. Hóben, Dios de gloria. E famia kompletamente, Dios de gloria. Padre, yuda Señor. Yuda kada dia, Padre Selestial. Kapasitá oh Dios, aleluya. Dun'é forsa di ariba, Jehová. Padre Selestial, kubri Padre, ku sanger poderoso, Dios. Paso bo ta nan Dios, Padre. Bo ta nan Salbador, oh Dios. Bo ta nan sokoro, Dios de gloria. Yuda bo siervo, Padre. Yud'é, Dios de gloria. Padre, bo konosé, Señor. Bo konosé su entrada, Padre. Bo konosé su salida, Padre Selestial. Glorifiká bo mes, Dios de gloria. Kada dia, Padre, yen'é ku kandela, Señor. Kada dia, Padre Selestial, yen'é ku fuego, Dios. Kada dia, Padre, pa sinti fuego, Dios. Kada dia, Señor, pa sinti kandela di su bida, Dios. Aleluya. Padre, den nòmber di Jesus, Señor. Kapasitá e famia aki, Dios de gloria. Dun'é forsa kada dia, Dios de gloria. Yen'é, Jesus di Nazaret. Yen'é, Jesus, aleluya. Yen'é di tu presensia. Yen'é di tu kalor, oh Dios, aleluya. E mester di kada dia di nobo, Dios. E famia mester di kada dia di nobo, Dios, aleluya. Den nòmber di Jesus, aleluya. Padre, ata bo iglesia, Señor. Ata bo pueblo, Dios de gloria. Ata bo pueblo na Jesús de Nazaret. Na mester di bo Padre Celestial. Cada dia, Dios de gloria. Yena nan fe, oh Dios, aleluya. Eso cu e fe a baha, Señor. Eso hopi cu e fe a baha, Dios de gloria. Yena e fe awe mainta, Señor. Duna nan e fe awe mainta, Padre. E fe pa nan por sigui busca bo, Dios de gloria. Paso nada no a pasa, Señor. Nada no a pasa, Dios. Dicon nan fe a baha, oh Dios, aleluya. Padre Celestial, toca nan awe mainta. Yena nan awe mainta con tu poder, oh Dios. Eso cu no tin fuerza, Señor. Eso cu no tin fuerza mas, Señor. Pa sigui awe mainta, Padre. Renova nan fuerza, Señor. Toca nan manera especial, Dios. Duna nan e fuerza di ariba, Señor. E fuerza di ariba, Jesus, aleluya. Manda bo candela awe mainta, Dios de gloria. Manda bo candela awe mainta, Señor. Yénanos con tu fuego, yénanos con tu candela. Espíritu Santo, yena e vida awe mainta. Toca e vida awe mainta, Señor. Paso bo conoce cada corazón, bo conoce cada mente awe mainta, Dios. Yénanos, Padre Celestial. Yénanos con tu poder. Yénanos con tu candela, awe mainta, Señor. Nos mester di bo awe mainta, Jehová. Nos mester di bo, Señor. Cada dia, Dios de gloria. Nos mester di bo, Padre Celestial. Nos mester di bo fuerza, Papá. Nos mester di bo ayuda, Dios de gloria. Santo de Israel, bo ta todopoderoso, Señor. Bo ta maraviyoso, Dios, aleluya. No tin manera bo, Señor. Te adoramos, awe mainta, Jehová. Te adoramos, Señor. Nos te adoramos, Dios de gloria. Mi ta duna alabanza, Señor. Mi ta duna honor, oh Dios. Mi ta duna tur gloria, Señor. Tur alabanza no ta pa bo, awe mainta, Jehová. Nos te alabamos, Señor. Bo iglesia te alabamos, Dios. Bo iglesia ta duna alabanza. Bo iglesia ta duna un gratitud, awe mainta, Jehová. Danki, Padre Celestial. Danki, oh Dios. Danki, un dia mas, Señor. Danki pa e bondad. Danki pa e misericordia, Señor. Bo tin pa nos cada dia, Señor. Laga bo misericordia, Señor. Alcanza e mundo, Dios. Laga bo misericordia, Señor. Cada dia, Dios de gloria. Alcanza e mundo, Dios de gloria. Paso bo misericordia ta pa semper. Bo misericordia ta grandi. Bo misericordia ta grandi pa nos, oh Dios. Aleluya. Santo Dios, aleluya. Alabanza, Señor. Alabanza, Jesús, aleluya. Bo ta grandi, Jesús de Nazaret. Bo ta todopoderoso, Jesús. Bo ta digno di gloria, digno di alabanza, Señor. Te adoramos, awe mainta, Jehová. Te adoramos honra, Padre. Te adoramos alabanza, Señor. Camina, merece alabanza, merece honra, Padre. Recibe alabanza, awe mainta, aleluya. Recibe tu gloria, recibe tu honor, awe mainta, Jehová. Te adoramos, mi Jesús. Te adoramos, Dios, aleluya. Recibe honra, recibe alabanza, Señor, aleluya. Santo eres Dios, aleluya. Te adoramos, Dios. Te adoramos, Jesús, aleluya. Recibe honra, recibe alabanza, aleluya. Bo ta grandi, bo ta precioso, mi Rey. Bo ta todopoderoso, aleluya. Santo Dios. Alabanza, Dios. Poderoso Dios. Alabanza, Jesús. Recibe, Padre, recibe alabanza. Recibe honra, mainta Jehová. Recibe alabanza, Señor. Bo merece honra, Padre. Bo merece alabanza, Señor. Te alabamos, Dios, aleluya. Te adoramos, mi Jesús. Te adoramos, Dios, aleluya. Aleluya. Gloria a Jesús. Alabanza al Señor. Bendito sea Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Aleluya. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Rey de Nos reyes. Lanta para pa kanta e Señor kantika de ku bo mente, ku bo kurason, awe mainta, aleluya. señores, aquel que mi vida cambió. Rey de reyes, Señor de señores, aquel que mi vida cambió. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Rey de reyes, Señor de señores, aquel que mi vida cambió. Rey de reyes, Señor de señores, aquel que mi vida cambió. Gloria a Jesús, alabanza, Señor. Alsa bo man, alabá Dios, awe mainta, aleluya. E ta e Dios mas importante, awe mainta pa bo, aleluya. E ta e ta mas importante pa bo, awe mainta, aleluya. Nada di mundu aki no ta importante, solamente Dios, awe mainta, aleluya. Esei ta importante pa nos, awe mainta, aleluya. Señor de señores. Nos Dios real ta presioso, ta maravioso, aleluya. Kisas bo ta bisa, aleluya. E kas ta importante pa mi, awe mainta, aleluya. No, Dios ta importante, awe mainta, aleluya. E sí ta importante, awe mainta, aleluya. E sí ta importante, aleluya. E t'ei pa yuda, aleluya. Den malesa, aleluya. E t'ei pa yuda. E sí ta importante, awe mainta pa bo, aleluya. Alsa bo man, aleluya. Bisa Señor, ta bo ta importante pa mi, awe mainta. Mi ta rekonosé, Señor, ta bo ta importante pa mi, awe mainta, oh Dios. Te alabamos, Señor. Te adoramos, mi Jesús. Mi ta duna bo honra i alabansa, Dios. Kaminda bo meresé tur gloria, tur alabansa nan ta pa bo, Jesús. Pasobra bo ta Señor de señores, aleluya. Gloria al Señor, alabanza a Dios. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Señor, tú eres la persona más importante en este lugar. Rey de reyes, Señor de señores, aquel que mi vida cambió. Rey de reyes, Señor de señores, aquel que mi vida cambió. Aquel que mi vida cambió. Aquel que mi vida cambió. Gloria al Señor, alabanza a Dios, precioso danos Dios, aleluya. Maravilloso bo ta Jesús, aleluya. Gloria al Señor, alabanza a Dios, precioso danos Dios, aleluya. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Na su nòmber. Gloria na Dios, bo ta bon bini na kas di Dios, awe mainta, aleluya. Esaki ta sigui ku nos tambe, Dios bendishoná bo rikamente, kualke kaminda bo ta, Dios bendishoná bo rikamente, awe mainta, habri bo kurason, pasobra Dios tin un palabra pa bo awe mainta. Ban di lektura awe mainta, ku ruman Veli kubra ku nos. Gloria na Hesus. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Na su nòmber. Gloria na Hesus. Mi ta invitá mi rumannan pa mi rumannan su palabra di Salmo 6, 7. Gloria na Hesus. Aleluya. Alabado Dios. Alabado Hesus. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Presioso, aleluya. Salmo 6, 7. Nos 1, 2, aleluya. Gloria na Dios. Mi rumannan tin? E palabra na mi nòmber Tata i Spiritu Santu. Amèn. Dios tin miserikòrdia di nos i bendishoná nos. I hasi su kara resplandesé riba nos. Pa bo kaminda por ta konosí riba tera. Bo salbashon meimei tur nashon. Laga e pueblo alabá bo, o Señor. Laga tur e pueblonan alabá bo. Aleluya. O Señor Dios, bo ta grandi, bo todopoderoso, Señor. O danki, Señor. O danki pa palabra, Dios mio. Aleluya. Den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Gloria na Dios, Dios sigui bendishoná ruman Veli pa e presioso palabra awe mainta. Ban kanta ku goso ku ruman Joel ku nos. Gloria na Hesus. Alabansa na Dios. Gloria na Dios. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? I na su nòmber. Gloria na Dios, aleluya. Nos Dios ta presioso. Nos Dios ta maravioso, aleluya. Gloria na Señor, nos ta aprovechá pa saludá tur esnan ku ta sintonisá nos. Pa medio Facebook, YouTube. Dios bendishoná boso rikamente, aleluya. Sabi ku Dios ta ku bo, kaminda ku bo ta, aleluya. E no konosé distansia. Alabansa na Señor. Abo toka aki den, aleluya. Ban alabá nos Señor. Pasobra nos Dios ta aki, aleluya. Huntu ku nos, aleluya. Pa kaminda nos dos òf tres reuní den su nòmber, e nan ta presente. Kaminda ku bo ta tambe, ban alabá nos Dios, aleluya. Dios ta ku nos, alabado sea Señor. Laga nos orashon pidi Dios yudansa, pa kantikanan awe mainta. Tata Selestial, Dios di gloria, nos ta alabá, glorifiká bo nòmber santu Jehová. Abo ta Dios todopoderoso, Dios ku ta hasiendo milager, Jehová di gloria. Na momento aki, Jehová di gloria, nos ta bini dilanti Jehová di gloria, pa alabá, pa klamá, Dios mio. O Dios todopoderoso, usa nos bos, Señor, pa nos kanta pa Jehová di gloria. Nos ta yamando danki, Señor, den nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amèn. Gloria na Dios, aleluya. Nos ta bai kanta e promé kantika ku ta bisa, viva la fe, viva la esperanza i viva el amor. Gloria na Dios. Viva la fe, viva la esperanza y viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza y viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza y viva el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Viva la fe, viva la esperanza y viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza y viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza y viva el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Viva la fe, viva la esperanza y viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza y viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza y viva el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento del fuego y del poder. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento del fuego y del poder. Del fuego y del poder, del fuego y del poder, del fuego y del poder, del fuego y del poder. Del fuego y del poder, del fuego y del poder, del fuego y del poder, del fuego y del poder. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento del fuego y del poder. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento del fuego y del poder. Del fuego y del poder, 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 del fuego y del poder. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento del fuego y del poder. Sí, un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento del fuego y del poder, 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 del fuego y del poder. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento del fuego y del poder. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento del fuego y del poder. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento. Amén. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento del fuego y del poder. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento. Amén. Un avivamiento, un avivamiento, un avivamiento del fuego y del poder. Del fuego y del poder, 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 del fuego y del poder. Aleluya. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Fuego de Dios. Candela de Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Alabanza al Señor. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Aleluya. Mwen gen yon Bondye, aleluya, ki ban mwen tout sa m mande l, aleluya. Yo tengo un Dios. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios y su nombre es Jehová. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios y su nombre es Jehová. Y su nombre es Jehová. Y su nombre es Jehová. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios y nòmber e Jehová. Mwen gen yon Bondye ki ban mwen tout sa m mande. Mwen gen yon Bondye ki wete tout sa ki mal. Mwen gen yon Bondye, se li ki pran swen lavi mwen. Mwen gen yon Bondye, kòman li rele Jewova. Mwen gen yon Bondye ki ban mwen tout sa m mande. Mwen gen yon Bondye ki wete tout sa ki mal. Mwen gen yon Bondye, se li ki pran swen lavi mwen. Mwen gen yon Bondye, kòman li rele Jewova. Men non li rele, e non li se Jewova. E non li se, e non li se, e non li se Jewova. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Aleluya, su nombre es Jehová. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Y su nombre, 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 y su nombre. Kòman li rele, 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 en su nombre, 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 en su nombre. E mwen gen yon Bondye ki ban mwen tout sa m mande. Mwen gen yon Bondye ki wete tout sa ki mal. Mwen gen yon Bondye, se li ki pran swen lavi mwen. Mwen gen yon Bondye, kòman li rele? Oh, mwen gen yon Bondye ki ban mwen tout sa m mande. Mwen gen yon Bondye ki wete tout sa ki mal. Mwen gen yon Bondye, se li ki pran swen lavi mwen. Mwen gen yon Bondye, kòman li rele? Oh, kòman li rele? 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 En su nombre, en su nombre, yo, en su nombre, en su nombre, en su nombre, en su nombre. Nos Dios ta aki nan, aleluya. Su nomber ta Jehová. En su nombre, aleluya. En su nombre, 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 en su nombre. Kòman li rele, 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 en su nombre, en su nombre, en su nombre. Jehová. Aleluya. Aleluya. En su nombre. Es Jehová. Kòman li rele? Jehová. Jehová. Aleluya. Aleluya. Gloria al Nos Dios ta grandi, nos Dios ta presioso. Bendito sea Señor. Nos Dios ta maravioso. E t'ei pa bendishoná nos. Aleluya. E t'ei pa kuida nos bida. Aleluya. Algu maravioso ta bai hasiendo. Algo grandi ta na caminda, aleluya. E lo bendiciona nos grandemente, aleluya. Alabanza al Señor. Si tú te apoderas de todo mi ser. Gloria al Señor. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Yo te alabaré, Señor, yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré. Con toda mi alma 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 yo te alabaré. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Yo te alabaré, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma. Amén, con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma. Amén, con toda mi alma. Con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Yo te alabaré, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma. Amén, con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma. Amén, con toda mi alma. Aleluya, con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma. Y con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Apodérate, apodérate de todo mi ser. Apodérate, mi alma, yo te alabaré, yo te alabaré, yo te alabaré, con toda mi alma. Gloria a Dios. Aleluya. Yo te alabaré, Señor, con toda mi alma. Lo mi alabá bo, Señor, ku henter mi alma. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Dios, aleluya. Tuyas son las gloria y la honra. Gloria i honra ta pa bo, Vamos a darle otra Señor. vuelta al coro. Gloria a Dios. Con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma, con toda mi alma yo te alabaré. Abudirati, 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 di todo mi ser. Abudirati, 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 di todo mi ser. Yo te alabaré, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma. Yo te Gloria a Dios. alabaré. Aleluya. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Gloria a Dios. Dios le bendiga, mis hermanos. Dios bendishoná mi ruman. Vamos a abrir nuestra Biblia Laga nos habri nos Beibel. en número 12. Den Numbernan kapítulo 2. Número 12. Numbernan 2. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito y alabado sea tu Grandi nombre. bo ta, Señor, aleluya. Número 12. Gloria Alábale. na Dios, aleluya. Alábale para que te goce. Alabá, Amén. alabá Señor, pa bo gosa. Gloria a Dios. Grandi bo ta, Aleluya. Señor. Yo siento la presencia del Señor. Mi ta sinti e presensia di Dios. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Santu bo ta, Señor. Gloria a Dios. Vamos, Aleluya. solamente van dos clases. Los jóvenes se quedan a, todo. Awe nos ta Gloria. repartí Se- van, dos Vamos a klas. repartir la clase. No, todos van para clase. Tur ta bai, nos ta repartí Los klas, niños y e los hóben jóvenes. ta keda paden. Gloria a Dios. No, no, los niños y los jóvenes. Ok, Sí. tur hóben, hóben tambe ta repartí. Gloria a Nos Dios. ta repartí klasnan, tur klas. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Gloria a Dios. Aleluya. Mi alma te alaba, Jehová. Número 12, Numbernan kapítulo 2, 13. versíkulo 13. Gloria a Dios. Kaminda nan ta subiendo un bandera, Nosotros tenemos que pararnos nos tin ku lanta para, por respeto. pa rèspèt. Entonces, vamos a darle respeto a la palabra de Dios. Pues laga nos ban duna rèspèt na e palabra di Dios. Y vamos a ponernos de pie. I laga nos lanta para. Donde quiera que tú estés. Unda ku nos por ta. No importa, ponte de pie. No ta nada. Pone I- bo mes di pia. Y ponte atento a la palabra. I pone bo atenshon na e Gloria, palabra. gloria a Dios. La palabra de Dios se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amèn. Número 12, 13. Numbernan kapítulo 2, versíkulo 13. Entonces Moisés clamó a Jehová diciendo, te ruego, oh Dios, que la sane ahora. I Moises a sklama na Señor bisando, O Dios, kur'é, mi ta pidi bo, Que la sane ahora. pa bo san'é awor aki. Gloria a Dios. Levanta tu mano ahí donde estás. Amèn. Levanta tu mano y dile, Señor, Lanta bo man i bisa, Señor, háblame en esta mañana. papia ku mi awe mainta. Yo quiero que me siga hablando. Mi ke pa bo sigui papia ku mi. Tuvimos una semana extraordinaria. Nos tabatin un siman ekstraordinario. El Señor nos habló. Dios a papia ku nos. Vamos a decirle que nos hable también ahora. Laga nos pidié pa papia ku nos atrobe. Amén. Padre Santo, Padre bueno, mi alma te Tata alaba, Santu, Señor. Tata bon, mi alma ta alabá bo. Tuyas son las gloria y la E honra, gloria Padre. i honra ta pa bo. En esta mañana, Señor, Awe mainta, Señor. habla mi vida, Papia Padre. ku mi bida. Habla mi vida, Papia ku mi Jehová. bida, Jehová. Oh Señor, Oh, bendito Señor. y alabado sea tu nombre. Bendishoná ta bo nòmber. Tuyas son la gloria y la E honra, gloria i honra Padre. ta pa bo, Señor. Señor, una palabra tuya necesito, Mi Padre mester di mío. un palabra di bo, Señor. Una palabra tuya quiero, Un palabra Jehová. di bo mi ke. Señor, y te doy la gracia, I mi Padre. ta duna bo danki, Gracias Señor. por lo que ha venido haciendo, Jehová. Danki pa loke bo a bin ta Y hasiendo. gracias por lo que va a hacer, I Señor. danki pa lokual bo ta bai hasi. Gracias, Señor. Danki, Señor. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Amén. Amèn. Y amén. Amèn. Se pueden sentar, mis hermanos. Mi rumannan por sinta. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Pero no detenga las alabanzas en tu boca. No laga Gloria a alabansa Dios. stòp for di bo boka. No detenga las alabanzas. No laga alabansa stòp. Sigue alabando a Dios. Sigui alabá Dios. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. En esta semana, Den e siman aki, después de una gloria tan grande, despues di un gloria asina grandi, el diablo quiere afligir a uno. Diabel ke um, Afligir. afligí nos. Porque fue muy fuerte la gloria. Pasó e gloria tabata hopi fuerte. Fue demasiado grande. E tabata demasiado grandi. Fue algo tremendo lo que el Señor hizo con nosotros. Tabata algu tremendo lokual Dios a hasi ku nos. Pero como él siempre está mirando, Pero dor ku semper e ta wak, porque el diablo está mirando lo que está sucediendo. Pasó diabel ta wak loke ta pasando. Él está mirando lo que está sucediendo en este lugar. E ta mirando kiko ta pasando den e lugá aki. Entonces quiere afligirnos Pues e ke hasi nos tristu con enfermedades ku enfermedatnan y con problemas. i ku problema. Después de todo aquello que pasó, Despues di tur lokual a pasa, el lunes yo no pude levantarme casi. djaluna kasi mi no por a lanta. Yo me levanté, pero fue con gran esfuerzo. M'a lanta sí, pero ku un esfuerso grandi. El martes no pude venir aquí al culto. Djamars mi no por a bin sirbishi. Quebrantado por completo. Pasobra mi tabata kompletamente kibrá. Quebrantado con una gripe que no, no podía ni respirar. Kibrá ku un grip ku ni sikiera hala, mi no por a hala rosea. Congestionado. Mi tabatin hopi sleim. Y también empezó a afligirme cuanto a mi trabajo. I el a kuminsá preokupá mi tambe enkuanto di mi trabou. Yo le pedí, Señor, sáname. M'a pidi Dios, Señor, sana mi. Conseguí la recuperación. I m'a rekuperá. Pero entonces empezó a afligirme con lo económico. Pero awor el a kuminsá preokupá mi ku parti ekonómiko. Porque hay veces que cuando usted es una persona responsable Pasobra ora un persona ta responsabel y está al frente de un negocio i bo ta dilanti di un negoshi y está sirviéndole a Dios, i bo ta sirbiendo Dios, llegan muchos obstáculos. hopi opstákulo ta yega. Muchos obstáculos. Hopi opstákulo. Me murmuran de ti, Nan ta papia riba bo, hablan barbaridades nan ta papia yen kos straño y también con la persona que tú estás trabajando i e hende ku bo ta traha kuné tambe, no te quedan bien bo no ta keda bon kuné. Òf no ta keda bon ku bo. por su manera, Dor di su manera, manera de ellos. dor di su manera. Y tú sientes mucha aflicción I bo ta sinti bo afligí. porque tú dices, "Pero, ¿y por qué vienen tanta prueba? Anto bo ta puntra bo mes dikon tantu prueba ta bini. ¿Por qué vienen tanta lucha? Dikon tantu lucha ta bini. Y fue una lucha tremenda conmigo. I ami tabatin un lucha tremendo. Y yo le decía, Señor, yo no tengo fuerza ahora mismo para nada. I mi tabata bisa, Señor, mi no tin forsa aki pa nada. Después que me sucede lo de lo del virus, Ora e asuntu di vírùs a pasa ku mi. ahora estoy afligido por lo que está pasando con mi trabajo. Awor ku mi ta tristu pa lokual ta susediendo na trabou. ¿Qué voy a hacer, Señor? Kiko mi ta bai hasi, Señor? Y él me dijo, bástate en mí, en mi gracia. I Dios a bisa mi, mi grasia ta sufisiente pa bo. Ese es un adelanto del mensaje de la tarde. Esaki ta un voorschot di e mensahe di Porque ese no es mi, no es mi mensaje ahora mismo. Pasobra esei no ta mi mensahe awor aki. Pero seguía la murmuración y, Pero e reklamonan tabata sigui. y yo volviéndome loco I ami tabata bira loko. porque quería resolver Pasobra mi ker a solushoná. o porque quiero resolver. Òf pasobra mi ke solushoná. Y Voy donde mis dueños de trabajo, I mi ta bai serka mi doño di trabou. hablo con los dueños del trabajo, Mi ta papia ku e doño di trabou. me dicen sí, I e ta bisa mi sí. no hay problema. No tin problema. Pero cuando salgo de allí, Pero ora mi sali di einan, otra cosa sucede. otro kos ta pasa. Me llaman y dicen no. Nan ta bèl mi i bisa mi no. Después que renovamos y firmamos de nuevo papeles, Ora nos a kaba renobá i firma e papelnan di nobo, va otro donde mí un otro ta bin serka mi y me dice, no va a suceder así. i e ta bisa mi, No ta bai sosodé asina. Por lo que ha pasado con las otras personas. Pa motibu di lokual a pasa ku e otro hendenan. Y me, me sentí de una manera tan afligida. I m'a sinti mi asina tristu. Tan fuerte. Asina fuerte. Que Me senté sin fuerza en mi pie. Ku m'a kai sinta sin forsa den mi pianan. Y yo decía, ¿qué voy a hacer ahora? I mi tabata bisa, Kiko mi ta bai hasi awor? Y volvió la palabra y me dijo en mi mente. I e palabra a bin na mi mente i el a bisa mi. Te dije que te baste en mi gracia. M'a bisa bo ku mi grasia ta sufisiente pa bo. Tranquilo. Trankil. Sigue trabajando. Sigui traha. Que yo te daré la victoria. Ku ami lo bai duna bo viktoria. No murmure. No reklamá. No no murmure. No reklamá. Tate tranquilo. Keda trankil. Y sigue trabajando. I sigui traha. Tuve que decir esto. Mi mester a bisa esaki. Quería dar ese mensaje, eh, quería incluirlo con el mensaje de la tarde. Mi kier a pone huntu ku e mensahe di atardi. Pero tenía que desahogarme. Pero mi mester a deshogá mi mes. Tenía que abrirme. Mi mester a habri mi mes. Muchas veces. Hopi bia. Cuando el, el enemigo nos ataca. Ora e enemigu ta ataká nos. Empezamos a, a murmurar. Nos ta kuminsá reklamá. A, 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 delante de Dios. Dilanti di Dios. Y hablamos hasta con la persona que, que no tienen conocimiento de la palabra. I nos ta papia tin bia asta ku e persona ku no tin konosementu dje palabra. Y aquella persona que no tienen conocimiento. I e hendenan ku no tin konosementu. Te, te hunden más. Nan ta laga bo hoga mas. Porque te dan entonces opiniones. Pasobra nan ta na bo opinion e ora ei. Que no vienen agradar al Señor. Ku no ta agradá Dios. Cuando algo nos sucede de esa manera. Ora algu sosodé ku nos di e manera ei. Si tu líder que, que, que está al frente de ti. Si bo líder ku ta bo dilanti. Tu líder espiritual. Bo líder spiritual. Porque hay, hay veces que creemos que solamente lo de lo espiritual tenemos que llevar a nuestro líder espiritual. Paso tin bia nos ta pensa ku ta e kosnan spiritual so nos mester bai kuné serka nos lider spiritual. No, nuestra vida también. No, nos bida tambe. Nuestra vida tenemos que llevarla delante de Él. Nos tin ku hiba nos bida tambe su dilanti. Porque Él es el, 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 el siervo de Dios. Paso e ta e sirbidó di Dios. Y Él te puede guiar. I e por guia bo. Él puede enseñarte. E por siña bo. Él puede decirte cómo tiene que hacerlo. E por bisa bo kon bo tin ku hasié. Pero si Él no está ahí, Pero si e no t'ei, vete de rodilla bai na rudia y habla con Dios. I papia ku Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Dios su nomber ta bendishoná Tuya i son la wòrdu gloria y alabá. la honra. Amèn. Gloria Yo me a Dios. puse aparte en aquel lugar. M'a separá mi mes den e lugá ei. Y yo clamé al Señor. I m'a klama na Dios. Y yo le dije, Señor, tú tienes el dominio y el control. I m'a bisa, Señor, abo tin e dominio i e kòntròl. Yo soy tu servidor. Ami ta bo sirbidó. Y yo voy a dejar todo en tus I manos. mi ta bai laga tur kos den bo man. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. No murmure. No reklamá. No murmure al hombre de Dios. No reklamá e hòmber di Dios. Porque Riba puede, e hòmber di Dios. Porque puede estancar la obra del Señor. Paso esei por stroba e trabou di Dios. Ese es mi mensaje de esta mañana. Esei ta mi mensahe di awe mainta. No murmure arriba del hombre de Dios. No murmurá riba e hòmber di Dios. Porque puede estancar la obra del Señor. Paso esei por stroba e trabou di Dios. Cuando murmuramos. Ora nos ta reklamá. Y empezamos a hablar de la, del hombre de Dios. I nos kuminsá papia riba e hòmber di Dios. La obra del Señor se estanca. E obra di Dios ta stanka. Sabe por qué se estanca? Bo sa dikon e ta stanka? Porque entonces aquel hombre de Dios tiene que empezar a orar por ti. Pasobra e hòmber di Dios tin ku kuminsá hasi orashon pa abo. Tiene que empezar a orar por ti. E tin ku kuminsá hasi orashon pa Y abo. detener los proyectos que hay en el adelante. I e tin ku stòp e proyektonan ku tin dilanti. Tiene que detenerse. E tin ku para un ratu, e tin La ku stòp. iglesia tiene que detenerse. Iglesia tin ku stòp. Cuando una perso- uno de nosotros peca Ora un di nos peka y murmuramos delante de los líderes, i nos reklamá dilanti dje de lidernan, los hermanos, di e rumannan, del pastor, di pastor, la iglesia se estanca, iglesia ta stanka, se para, e ta para, e ta se, stòp, deti- se detiene. e ta detené. Porque entonces la iglesia tiene que orar por ti. Pasobra iglesia tin ku bai hasi orashon pa La bo. iglesia tiene que orar por mí. Iglesia tin ku hasi orashon pa mi. Porque yo he murmurado. Pasobra mi a reklamá. Porque yo he empezado a hablar de, delante de, hablar de los hermanos. Paso m'a kuminsá papia riba e rumannan. Yo he empezado a hablar de los líderes. M'a kuminsá papia riba e lidernan. Yo empecé a hablar del hombre de Dios. Mi a kuminsá papia riba e hòmber di Dios. Mira lo que pasó allí en aquel en, en, en este capítulo. Wak kiko a pasa den e kapítulo aki. Nos vamos al al 1, 12, 1 de, de número. Laga nos ban wak den eh, versíkulo 1, kapítulo 12, versíkulo 1. Gloria a Dios. Bendito Gloria y a alabado Dios, sea tu aleluya. nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Maravioso Dios. ¿Lo tienen, hermano? Amèn. María y Aarón hablaron contra Moisés Anto Miriam i Aaron a papia kontra Moises. a causa de la mujer, a causa de la mujer cusita que, que había tomado, porque él había tomado mujer cusita. Pa motibu di e muhé kusita ku el a kasa kuné, pasobra el a kasa ku un muhé kusita. Empezaron a hablar del hombre de Dios. Nan a kuminsá papia riba e hòmber di Dios. ¿Por qué? Dikon? ¿Por qué empezaron a hablar del hombre de Dios? Dikon nan a kuminsá papia riba e hòmber di Dios? Tenemos que tener cuidado. Nos mester tin kuidou. Tenemos que cuidar nuestra vida. Nos mester kuida nos bida. Porque cuando empezamos a murmurar, Paso ora nos kuminsá murmurá, reklamá, nuestra vida se derrumba. nos bida ta bin abou. Nuestra vida se derrumba. Nos bida ta bin abou. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. En aquel momento, la vida de María y Aarón se derrumbó por completo. Den e momentonan ei e bida di Aaron i Miriam a basha abou kompleto. Gloria a Dios. Y dijeron en el 2, I na dos, i nan a bisa. solamente por, por Moisés ha hablado. Y dijeron, solamente por Moisés ha hablado Jehová. Ta pa medio di Moises so Señor a papia anto? ¿No ha hablado, no ha hablado también por nosotros? E no a papia pa medio di nos tambe? Y lo oyó Jehová. I Señor a tende esaki. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria a ti, Señor. Tuyas son las gloria y la honra. Ellos murmuraron hasta a Jehová. Nan a reklamá asta serka Dios. ¿Por Riba qué Dios. solamente tú le hablas a la hermana Aida? Pasobra bo por djis gewoon papia ku hermana Aida. De ella tú has dado testimonio que es una sierva de Dios. El Señor. An, Dios a duna testimonio ku e ta un sirbidó di Dios. ¿Por qué no ha dicho que nosotros también somos profetas o siervos de Dios? Dikon no a bisa, ah no, pero nos tambe ta profeta i sirbidó di Dios. Solamente de Moisés. Ta di Moisés so. ¿Por qué tú has hablado solamente de ellos? Dikon nan a papia di dje so. Estaban hablando del siervo de Dios. Nan tabata papiando dje sirbidó di Dios. Estaban hablando del hermano. Nan tabata papiando dje ruman. Pero también ahí mismo murmuraron delante de la cara Pero del Señor. ei mes nan a reklamá dilanti e kara di Señor. Por eso es que nuestra vida se derrumba P'esei nos bida ta bin abou. por completo Kompletamente. cuando empezamos a murmurar. Ora nos kuminsá reklamá. Porque ya se, se mete en nosotros Paso ya ta drenta den nos. en la envidia, Envidia. en la murmuración. Den e murmurashon, den e reklamo. Estamos clamando que queremos salir al, a, a hacer el trabajo a las islas de arriba. Nos ta klamando paso nos ke bai hasi e trabou na isla ariba. Estamos pidiéndole al Señor. Nos ta pidiendo Dios. Pero no deje que la murmuración entre en tu corazón. Pero no permití murmurashon drenta den bo kurason. No deje que la envidia No laga pa envidia te arrope. Kue bo tene. Porque cuando llega ese pecado, Paso ora e piká yega, cuando tú empiezas a hablar, ora bo kuminsá papia, la obra se e detiene. trabou ta stòp, e ta Se detené. detiene la obra de E Dios. trabou di Dios ta detené. Bendito y alabado sea tu Aleluya. nombre. Ponte en los zapatos del hombre de Dios. Pone bo mes den sapato di hòmber di Ponte en Dios. los zapatos del líder. Pone bo mes den sapato di e lider. Ponte en los zapatos de tu hermano. Pone bo mes den sapato Que di bo no ruman. sabe por la prueba que está pasando. E no sa e, e prueba ku e ta pasando aden. Tú no sabes por la prueba que está Bo no pasando. sa dor di ki prueba e ta pasando. Dile, mi hermano, yo quiero ayudarte a orar. Bis'é, mi ruman, mi ke yuda bo hasi orashon. Yo quiero orar contigo. Mi ke hasi orashon ku bo. Vamos a ganar de Nos rodillas. ta bai gana na rudia. Vamos a pelear entre los Nos dos. ta ban bringa, nos dos huntu. Y no te ponga a hablar. I no kuminsá papia. No, no murmures. No, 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 no reklamá. Ve donde es hermano, donde el líder, donde el pastor. Bai serka e ruman, serka e lider, serka e pastor. Y dile, yo estoy aquí. I bis'é ata mi aki, mi t'ei. Apóyate en mí. Bo por steun riba mi. Bendito y alabado sea tu nombre. Aleluya. Porque tal vez tú nada más oras por tu problema. Paso por ta bo ta hasiendo orashon pa bo problema so. Pero el líder cada vez que va de rodillas Pero e lider kada bia ku e hinka rudia, empieza a, a pensar e ta kuminsá pensa. cómo le está yendo a la hermana Naomi. Kon ta bayendo ku ruman ¿Cómo le está Naomi? yendo al hermano Robin? Kon ta bayendo ku ruman Señor, Robin? míralo. Señor, mir'é. Señor, protégelo. Señor, protégé. Señor, cuídalo. Señor, kuid'é. Mira al hermano. Mira ruman. Mira al hermano Ángel. Mira ruman Ángel. Y empieza a pedir por cada E ta hermano. kuminsá pidi pa kada ruman. Yo le dije esta mañana, Mi a bisa awe mainta. le voy a pedir al hermano Jerry, Jerry- Jeremy, Ku mi ta bai pidi ruman Jeremy. una lista de todos los líderes, Un lista di tur e lidernan. nacional e internacional, Nashonal i internashonal. para orar por su nombre, Pa hasi orashon pa nan nan para llorar nòmber. por el nombre de ellos. Pa mi hasi orashon riba kada nòmber. No decir, mira, aquel líder. No bisa no, wak e pa bisa No. wak e lider ei. Mentar su nombre. Ah, no djis pa bisa wak e lider ei, Y pero poner, menshoná y, su pon- nòmber. y poner la mano sobre aquella lista. I pone man riba e lista ei. Y decir, Señor, protégelo. I bisa Señor, proteh'é. Señor, guárdalo. Señor, ward'é. Porque esa es mi compromiso. Paso esei ta mi kompromiso. Eso es lo que tengo que hacer. Esei ta loke mi tin ku hasi. Porque la mayoría de los hermanos, Paso mayoria di e rumannan. yo conozco su nombre. Mi konosé nan nòmber. Y yo puedo orar por el nombre de cada Mi hermano. por hasi orashon pa e nòmber di kada Pero, a- ruman. pero a aquellos líder, Pero e lidernan ei. no sé su nombre. No konosé nan nòmber. No, cono, no lo conozco. Mi no konosé nan. Y no sé por lo que están pasando. I mi no sa dor di kiko nan ta pasando. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son la gloria y la honra. Hay veces que yo me voy de rodillas Tin bia mi ta hinka rudia. y no puedo orar por mí. I mi no por hasi orashon pa mi Empiezo mes. a orar por mi pastor Mi ta kuminsá hasi orashon pa mi pastor. y no me detengo. I mi no ta stòp. Pero quiero orar por, por mi problema Mi ke hasi orashon pa mi problema. porque tengo mucho. Paso mi tin hopi. Pero ahí me llega el hermano Nino Pero ata e mi ruman Nino y ta empiezo a yega. clamar por el hermano Nino. I mi ta kuminsá klama pa ruman Nino. Y no le pedí al Señor por mi problema. I mi no a pidi Dios pa mi problema. Me paré porque me dolían las rodillas. M'a stòp di hasi orashon O me dio calambre. Paso mi kuminsá pia a kuminsá kue kram. Pero sigo clamando de Pero mi ta pie. sigui klama riba pia. Me siento arriba de la Mi cama. ta sinta riba kama. Y no me da tiempo a orar por I mí. mi no ta haña chèns pa hasi orashon pa mi Es mes. tiempo que dejemos la murmuración y de hablar del otro hermano. Tempu pa stòp di keda reklamá riba otro ruman. Yo le pedí, decía al Señor que yo no quería traer este mensaje en esta mañana. M'a bisa Señor ku mi no ker a trese e mensahe aki awe mainta. Y llegué del trabajo I m'a bin fo'i trabou. y me fui de rodillas. I m'a hinka rudia. Y me di un baño primero, I m'a dal un baño promé. porque llegué bastante sudado Paso m'a yega hopi y, su- sodá. y sucio. I sushi. Y me fui de rodillas en mi habitación. I m'a hinka rudia den mi kamber. Y no pude cambiar el mensaje. I mi no por a kambia e mensahe. Por más que busqué, Pa mas ku m'a buska. yo tengo ahí escrito muchísimos mensajes Mi tin hopi mensahe En- skibí. que lo he seleccionado. Ku mi a skohe nan. Para yo predicar. Pa mi prediká nan. Pero el Señor me decía que ese era el mensaje de esta Pero mañana. Dios tabata bisa mi ku esei tabata e mensahe di awe meinta. Ese era el de esta mañana, me decía el Esei Señor. ta esun di awe meinta. Y yo le decía, Señor, yo no quiero traer ese. I mi tabata bisa, Señor, mi no ke trese esun Y ei. buscaba y buscaba y buscaba. I mi tabata buska, i mi tabata buska, i mi tabata buska. No, No. es el que quiero, decía el Señor. Esei mi ke, ta esun ku mi ke. Porque en una hasta se me cerraron los ojos, se me cerró la vista Pasobra un momento dado mi wowonan a sera y ya no podía ni leer más. i mi no por a ni sikiera lesa mas. Tuve que irme de rodillas y descansar Mi mester a bai na rudia i sosegá un ratu en el Señor den Señor. y darle gracias a I dun'é Dios. danki. Es tiempo de que dejemos la murmuración Ta para te- poder continuar con nuestro trabajo. Ta tempu pa nos stòp di reklamá pa nos por sigui ku nos trabou. Porque estamos pidiendo las otras islas para el Señor. Pasobra nos ta pidiendo e otro islanan pa Señor. Tenemos yo no sé cuántos años pidiendo Bonaire para Cristo. Nos tin mi no sa kuantu aña ta pidi Boneiru pa Cristo. Ya se le entregamos al Señor. Ya nos Le entregamos a Bonaire al Señor. ya nos a entregá Boneiru na Señor kaba. Hemos, hemos evangelizado por todos los barrios. Nos a evangelisá den tur e barionan. Rincón por rincón. Skina pa skina. Y casa por casa y puerta por I puerta. kas pa kas i porta pa porta. Y no nos vamos a detener. I nos no ta bai stòp. Vamos a seguir haciéndolo. Nos ta bai sigui hasié. Pero ahora empezamos a clamar por las islas de Pero, arriba. pero awor aki nos a kuminsá klama pa e islanan ariba. Y le pedimos al Señor para este año entrar. I nos ta pidiendo Dios pa por drenta e aña aki. Para ir a evangelizar. Pa bai evangelisá. Y que sea el que sea la obra de Dios cada vez que lleguemos en aquellas, aquellos lugares. Pa por ta e trabou di Dios kada biaha ku nos yega na un dje lugánan ei. Entonces tratemos de no detener la obra de E Dios. ora ei laga nos purba pa nos no stòp e trabou di Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Aleluya. Tuyas son las gloria y la honra. Santu bo ta Señor. 10. Del, Versíkulo 10. del mismo 12. Di e mesun kapítulo 12. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Danki, Señor, aleluya. La consecuencia del pecado. E konsekuensha di piká. La murmuración es un pecado grave delante de los ojos del Señor. Reklamá ta un piká hopi grandi den bista di Señor. Y la nube de y la nube se apartó del del tabernáculo. Ma ora ku e nubia a kita for di riba e tènt. Y he aquí que María estaba leprosa. Ata, Miriam tabata leproso. Como la nieve. Blanku manera sneu. Y, y miró Aarón a María, y he aquí que estaba leprosa. Ora ku Aaron a bira wak, ata, Miriam tabata leproso. Aleluya. Gloria a Dios. Me detengo delante de este versículo. Mi Me ta, detengo delante de este versículo. mi ta para ketu un ratu na e versíkulo aki. Lo, es un pecado tan grande. E ta un piká asina grandi. Mira, ahí mismo cayó la vida espiritual de Aarón y María. Einan mes e bida spiritual di Aaron i Maria a kai. Cuando tú murmuras, Ora ku bo reklamá, tu vida espiritual se va al suelo por bo completo. bida spiritual ta bai suela mesora. Se va al suelo por completo. E ta bai suela mesora. María quedó leprosa. Maria a keda leproso. El Señor se apartó de ello. Dios a apartá for di dje. Y al instante ella quedó leprosa. I mesora el a bira leproso. ¿Cuántas veces hemos quedado leprosos nosotros? Kuantu bia nos a keda leproso? Qué misericordia tan grande la del Señor. Wak e misericordia grandi di Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tenemos que darle gracias al Señor cada día, Jesucristo. Kada dia nos tin ku duna Señor danki. Na Dale Jesucristo. gracias, decirle gracias Señor por tu misericordia. Bis'é danki Señor pa bo Gracias misericordia. Jesucristo. Danki Jesucristo. Bendito y alabado sea tu nombre. Es bueno que llevemos nuestra palabra a nuestra mente y la pensemos primero. Ta bon pa nos hiba e palabra na nos mente i pensa riba dje promé. Antes de, de- de desahogarnos. Promé ku nos deshogá nos mes. Antes de, de hablar. Promé ku nos papia. Piensa lo que va a decir. Pensa kiko bo ta bai bisa. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito y alabado sea tu Grandi santo bo ta, nombre. Señor. Tuyas son las gloria y la honra. Presioso Dios. El 14. 14. Gloria a Dios. Tuyas son la gloria y la honra. E gloria i honra ta pa bo, Señor. Respondió Jehová a Y- Moisés. Respondió Jehová a Moisés. El, el 14, hermana. El 13 no. Del mismo 12. Gloria a Dios, aleluya. Ma Señor a bisa Moises. Pues sí, pues sí, su, pa- su padre hubiera escupido en su, en su rostro, Si su tata a djis skupi den su kara, no se avergonzaría por sí, por, por, por siete días. e lo no a laga, e lo no a karga su bèrgwensa pa shete dia. Sea echada fuera del, del campamento Laga ser'é pa shete dia pafó di e kampamentu. por siete días Pa shete dia. y después volverá a la congregación. I despues por risibié atrobe. Mira lo que, lo que hace el pecado. Wak kiko piká ta hasi. Mira cómo se detiene la obra. Wak kon e trabou ta stòp. Se detiene por completo. E ta stòp kompleto. Porque cuando a ti te ponen una disciplina Paso ora nan pone bo den un disiplina y te apartan, i nan separá bo, es para que tú te humilles. ta pa bo humiyá bo mes. Pero ahora en día Pero awendia no nos humillamos. nos no ta humiyá nos mes. Seguimos murmurando. Nos ta sigui reklamá. No, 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 yo tenía la razón. No, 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 ta ami tatin rason. Eso es lo que el diablo pone en nuestra mente. Esei ta loke diabel ta pone den nos mente. Y seguimos murmurando. I nos ta sigui reklamá. Aquella mujer la sacaron del, del, del pueblo. E muhé nan a sak'é pafó di e pueblo. La apartaron por siete días. Nan a pon'é un banda pa shete dia. Y tuvo el pueblo que detenerse. I e pueblo mester a wanta. Tuvo que detenerse. E pueblo mester a wanta. Así mismo tenemos que detenernos en la iglesia. Asina tambe nos tin ku wanta un ratu den iglesia. No podemos seguir orando por las islas de arriba. Nos no por sigui hasi orashon pa e islanan No, ariba. no podemos seguir orando por, por lo que tenemos que hacer. Nos no por sigui hasi orashon pa loke nos tin ku hasi. Tenemos que orar por ese hermano. Nos tin ku hasi orashon pa e ruman. Tenemos que empezar a orar por ese hermano. Nos mester kuminsá hasi orashon pa e ruman. Para que el Señor lo liberte. Pa Dios por libert'é. Para que Dios lo rescate de nuevo. Pa Dios por salb'é di nobo. Y lo traiga a su congregación. I tres'é bèk na su kongregashon. Bendito y alabado sea tu nombre. Aleluya. Tuyas son las gloria y la honra. Grandi i maravioso Tú eres bo ta, digno Señor. de alabanza, Padre. El pueblo no puede detenerse, hermano. Pueblo no por stòp, rumannan. Tenemos que unirnos. Nos mester uni nos mes. Para poder conquistar tenemos que Pa nos por unirnos. konkistá nos mester uni nos mes. Ser uno. Ta uno. No murmurar delante del nombre de Dios. I no murmurá dilanti di e hòmber di Dios. No tener envidia. Pa nos no ta yalurs. Tenemos que seguir orando. Nos mester sigui hasi orashon. Porque el pueblo se detiene cuando uno de la congregación peca. Pasobra e pueblo tin ku para ora un di esnan di e kongregashon peka. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu Aleluya. nombre. Tuyas son las gloria y la Santu bo honra. ta Señor. Grandi bo ta, oh Dios. Gracias, Señor. volvemos al Aleluya. volvemos al 6 y al 8, el versículo. Nos ta bai bèk na versíkulo seis i ocho. Y él le dijo, I el a bisa, Oí ahora Tende mi palabranan awor. mi palabra, mi palabra. Mi palabra. Cuando haya entre vosotros profeta Si tin un profeta meimei di boso, de Jehová, un profeta di Señor, le, le apareceré en visión, en, en visión, en, en sueño, hablaré con él. Ami, Señor, lo hasi mi mes konosí na dje. Oye lo que dice Den un Jehová. vishon. Lo Oye mi lo que- papia kuné den un soño. Oye lo que dice Dios. Skucha kiko Dios ta bisa. No, no así a mi siervo Moisés, que es fiel en toda mi casa. Ku mi sirbidó Moises no ta asina. E ta, e ta fiel den henter mi kas. Cara a cara hablaré con él. Kuné mi ta papia kara kara. Cara a cara hablaré con mi siervo. Kara kara mi ta papia ku mi sirbidó. Por eso es que tenemos que tener respeto con el hombre de Dios. P'esei nos mester tin rèspèt pa ku e hòmber di Dios. Ten respeto con tu pastor. Tene rèspèt pa bo pastor. No, no, mira, por nada en la vida murmure. Pa nada di mundu no reklamá. Muérdete la lengua, como decían en el, en el, en el mundo. Manera nan ta bisa den mundu, morde bo lenga. Muérdela duro hasta que bote sangre. Mord'é duru te ora e basha sanger. Pero no murmure delante del hombre de Dios. Pero no reklamá dilanti di hòmber di Dios. Cara a cara el Señor hablaba con su siervo. Cara a cara, Dios tabata papia cu su sirbidó cara a cara. Bendito y alabado sea tu nombre. Aleluya. Gloria a Dios. Cara a cara hablo con él, con él y, y claramente. Kuné mi ta papia kara kara, abiertamente, i no, Y, sí, y no por figura. I no den charada. Y veré la apariencia de Jehová. I e ta mira e apariencia di Señor. ¿Por qué pues no tuviste temor de hablar contra mi siervo Moisés? Pakiko anto boso no tabatin miedu di papia kontra mi sirbidó, kontra Moises? No tenemos temor en nuestro corazón. Nos no tin temor den nos kurason. Muérdete tu lengua primero. Morde bo lenga promé. Tenemos que mordernos la lengua duro hasta que bote sangre. Nos tin ku morde nos lenga duru promé te ora ku basha sanger. Antes de hablar del siervo de Dios. Promé ku nos papia riba e sirbidó di Dios. Antes de hablar del servidor del Señor. Promé ku nos papia riba e sirbidó di Dios. Mira lo que dice el Señor aquí en su palabra. Wak kiko Dios ta bisa akinan den su palabra. Él hablando con, con María y Aarón. E papiando ku Maria, ku Miriam i Aaron. Porque cuando ellos murmuraron, Paso ora nan a reklamá, cuando ellos sintieron envidia, ora nan a bira yalurs, nan a sinti envidia, ahí le dijo el Señor, vengan, einan Dios a bisa nan, Bini, bini. vengan que quiero hablar con ustedes. Bin paso mi ke papia ku boso. Y lo llevó al, al tabernáculo. I el a hiba nan den e tabernakel. Y allí habló con ellos. I einan el a papia ku nan. Allí habló con ellos. Gloria a Dios. Einan el a papia ku nan. Le dijo, no tuviste temor de hablar en contra de mi siervo. Bo no tatin miedu di papia kontra mi sirbidó. Cada vez que hablamos, Kada bia ku nos papia, que murmuramos, ku nos murmurá, que envidiamos a uno de nuestros líderes, ku nos ta envidiá un di nos lidernan, estamos haciéndolo en contra de Dios. nos ta hasiendo esei kontra di Dios. Estamos haciéndolo en contra del Señor. Nos ta hasiendo esei kontra di Dios. Y estamos deteniendo la obra de Dios. Nos ta bezig ta para e obra, e trabou di Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Aleluya. Tuyas son las gloria y la E honra. gloria i honra ta pa bo, Señor. Detenemos por completo la obra del Señor. Nos ta detené trabou di Dios kompletamente. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito y alabado sea tu nombre. Señor. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. El 11. Versículo 11. Versíkulo diesun. Gloria a Dios. Una humillación para Aarón. Aarón a wòrdu humiyá. Un humiyashon pa Aarón. Gloria a Dios. Y dijo Aarón E a ora, Moisés, e ora ei Aarón a bisa Moisés, ah, Señor Ai mi Señor. mío, Señor mío, Amén. Ai mi Señor. no ponga ahora sobre vosotros este pecado. Pa fabor, no pone riba nos e piká aki. Porque, porque locamente hemos actuado. Ku nos a kometé den bobedat. Y hemos pecado. I nos a peka. Se humilló Aarón. Aaron a humiliá su mes. Eso es lo que nos falta a nosotros. Amèn. Gloria na Dios. Esei ta loke nos falta. Eso es lo que nos falta a nosotros. Esei ta loke nos falta. Aarón se humilló Aaron a humiliá su mes. Delante del siervo del Señor. Dilanti di sirbidó di Dios. Él se humilló. El a humiliá su mes. Él vio lo que hubiera pasado. El a ripará kiko a pasa. Tal vez en el momento Kisas den e momento que él hubiera hablado, ku el a papia, no hubiera tomado en cuenta. E no a ripará. Porque cuando el envidia y los celos te llegan a tu corazón, Pasobra ora yalusia, envidia, asina, yalusia i envidia yega bo kurason, te enciega, esei ta siega bo. Te pone mal. E ta pone bo malu. Tú habla. Bo ta papia. Pero si en aquel momento no pensaste Pero si den e momento ei bo no a pensa y ya llegó la palabra de Dios a ti i e palabra di Dios a yega serka bo y vino la corrección i e korekshon a yega y te pusieron en disciplina, i nan a pone bo den disiplina, humíllate. Humiliá bo mes. Pide perdón. Pidi pordon. Y humíllate delante de los siervos de Dios. I humiliá bo mes dilanti di sirbidónan di Delante Dios. De los líderes. Dilanti di lider. Delante de la congregación. Dilanti di kongregashon. Humíllate. Humiliá bo mes. Eso fue lo que hizo Aarón en aquel momento. Esei ta loke Aaron a hasi Se den momento. Humilló. El a humiliá su mes. Vino delante del siervo de Dios y se humilló. El a bin dilanti di sirbidó di Dios i el a humiliá su mes. Es lo que tenemos que hacer. I esei ta loke nos tin ku hasi. Reconocer nuestro pecado, hermana. Rekonosé nos piká. Que no reconocemos nuestro pecado. Paso nos no ta rekonosé nos piká. Para que este pueblo siga adelante, Pa e pueblo aki por sigui avansá, por sigui bai dilanti. La congregación tiene que reconocer su pecado. E kongregashon mester rekonosé su piká. Tiene que reconocer tu pecado. Bo tin ku rekonosé bo piká. Tenemos que reconocer nuestro pecado Nos mester rekonosé nos piká. Para que la congregación siga adelante Pa e kongregashon por sigui dilanti. Y no se estanque. Pa e no stanka. Porque vamos a volver a lo mismo Sino nos ta bai bèk na mesun kos. Y vamos a tener que empezar a orar de nuevo por nosotros. Anto nos tin ku bolbe bai hasi orashon pa nos mes. Con imposición de manos Ku imposishon di man y humillarnos. I humiliá nos mes. Y va a tener que detenerse la obra. I e trabou tin ku bai detené su mes ora. Va a tener que quedarse un poco más. E tin ku wanta un ratu mas. Hasta que la congregación se humille. Te ora ku e kongregashon humiliá su mes. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu Santu nombre. bo ta Señor. Tuyas son las gloria y la honra. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria na Porque mira Señor. lo que hace el siervo de Dios Paso wak kiko e sirbidó di Dios ta hasi. Cuando tú vienes y te humillas delante de él. Ora bo bin i bo humiliá bo mes su dilanti. Porque él no puede clamar por ti. Paso e no por klama pa bo. El pastor no puede venir a orar por ti si tú no te humillas Pastor no por bin hasi orashon pa bo si bo no humiliá bo mes. En público. Den públiko. Mira, el pastor puede orar porque lo más fuerte, yo siempre digo al Señor que no me deje meterme en esos pantalones, en los calzones del pastor. Amèn. Semper mi ta bisa Dios, ami no ke ta pará den sapatu di pastor. Porque es que él tiene la iglesia encima Pasobra e tin iglesia riba dje. Y tiene ese pueblo grande I e tin pueblo grandi eifó. Ahí. Einan ta wak e. Desde que el, se- el- el- el pastor sabe que tú has pecado, Si pastor sa ku bo a peka, él empieza a clamar por ti. E ta kuminsá klama pa bo. Pero el pecado tiene que ser testificado en público. Pero mester rekonosé e piká públikamente. Hasta que la congregación no se da cuenta, Te ora ku e kongregashon no ripará, uno de la congregación ku un hende di kongregashon, no se humilla y dice: "Yo he pecado". E no humiliá su mes i bisa ami a peka. La Biblia me lo dice Beibel ta bisa mi, en muchos capítulos den hopi kapítulonan, que hasta que no se humilla aquella persona, Ah, miéntras e persona ei no humiyá su mes, se detiene la obra. e trabou ta detené su mes. Se detiene por completo. E ta detené kompleto. Pero cuando tú vienes delante de los ojos del Señor Pero ora bo bin dilanti di bista di Dios, y te humillas delante del siervo de i Dios, bo humiyá bo mes dilanti di e sirbidó di Dios, entonces Él puede orar en público por ti. e ora e por hasi orashon públikamente Él pa bo. puede clamar en público. E por klama públikamente pa bo. Con este versículo termino, I mi ta terminá ku e versíkulo aki. porque no voy a hacerlo muy largo en esta Pasobra mi no mañana. ta bai hasi hopi largu awe meinta. Con este versículo que empezamos termino. Ku e versíkulo ku nos a kuminsá aki mi ta terminá. Lo que hizo el siervo de Dios Loke e sirbidó di Dios, cuando ellos se humillaron delante de los ojos del Señor. ora ku nan a humiyá nan mes dilanti di e wowonan di Dios. El versículo 13 Versíkulo 13. dice así. Entonces Moisés clamó a Jehová diciendo, I Moises a sklama na Señor, bisando. te ruego, oh, oh Dios, que lo sane ahora. O Dios, kur'é, mi ta pidi bo. Míralo, que lo sane ahora. Mi ta pidi bo pa bo san'é awor aki. La hermana le falta ese pedacito en la Biblia de ella. Amén. Pero Pero- la mía lo dice. Eh, e ruman falta e pida ei den su Bijbel, pero mi Bijbel ta bis'é. Mira, el Señor no le clamó a Dios. Mira, Moises no a klama na Dios. Déjalo dos o tres días. Eh, Déjalo dos o tres días. Clama eh, la allí. que keda dos, tres dia. No, Moisés le dijo al Señor, Moises a bisa Señor, te ruego que lo sane mi ta ahora. roga bo pa bo san'é mesora. Eso es lo que quiere el siervo de Dios. Esei ta loke e sirbidó di Dios ke. Porque cuando tú te humillas, Paso ora bo humiyá bo mes. Él puede orar por ti. E por hasi orashon pa bo. Él puede hablar con el Señor. E por papia ku Dios. Porque tú estás humillado. Pasobra bo ta humiyá. Y él puede decirle, Señor, cúralo. Y él puede Señor, bisa- sánalo. E por bisa, Señor, tap'é, Señor, Mira su, san'é. mira su corazón, Padre. Wak su kurason, Tata. Trata con él, Señor. Trata kuné, Señor. Y puede clamar a Dios por ti. I e por klama na Dios pa bo. Pero mientras tú no te humillas, Pero mientras bo no humiyá bo mes, mientras tú te quedes allí, mientras bo keda einan, resabiando, resabiando, peleando, Luchando. luchando con el pecado, luchando ku piká, tú no vas a poder salir. lo bo, bo solo no por sali. Te va a quedar allí. Lo bo keda einan. Y tu vida espiritual se va a ir destruyendo día tras día. I bo bida spiritual lo wòrdu destruí dia pa dia. Reconoce tu pecado y humíllate. Rekonosé bo piká i humiyá bo mes. Y pide perdón. I pidi pordon. Dile, Señor, ya, ya, Padre. Bisa Señor, Señor, ya, ya, Tata. He reconocido mi pecado y vengo delante de ti. M'a rekonosé mi piká i m'a bin bo dilanti. Vengo delante de ti humillado, Mi Señor. ta bin humiyá bo dilanti. Perdóname. Pordoná mi. Perdóname. Pordoná mi. Porque tenemos que humillarnos. Paso nos mester humiyá nos mes. Tenemos que humillarnos delante de los ojos de Dios. Nos mester humiyá nos mes den bista di Señor. Porque es que estamos pecando. Pasobra nos ta pekando. Y si no reconocemos I si nos no rekonosé y no nos humillamos i nos no humiyá nos y venimos mes en público i nos bin y, públikamente y le decimos al pastor, i nos bisa pastor, le decimos a los líderes, nos ta bisa lider, le decimos a la congregación, nos ta bisa kongregashon, he pecado delante de Dios y delante de mi pueblo. M'a peka dilanti Dios i dilanti di pueblo. Nos quedamos ahí Nos ta keda y nos einan. perdemos por completo. I nos ta bai pèrdí kompletamente. No deje que el Señor quite su gracia de encima de ti. No laga Dios kita su grasia fo'i riba bo. Vamos a ponerlo de pie, mis Laga nos hermanos. pone nos mes riba pia. Dile, Señor, yo quiero tu gracia. Bis'é, Señor, mi ke bo grasia. Ese es el mensaje de la tarde. Yo quiero tu gracia, Señor. Esei ta e mensahe di awe tardi. Mi ke bo grasia, Yo no Señor. quiero seguir en pecado, Mi no Jehová. ke sigui den piká, Yo Señor. no quiero detener el pueblo. Mi no ke detené pueblo. Yo no quiero detener el pueblo, Mi no Jehová. ke detené pueblo, Jehová. Yo quiero seguir Mi ke adelante. sigui padilanti. Yo quiero que este pueblo siga Mi ke adelante. pueblo aki sigui padilanti. Vamos a conquistar, hermano. Ban konkistá, Pero rumannan. para nosotros conquistar tenemos que humillarnos. Pero pa nos por konkistá, nos mester humiyá nos mes. Para poder conquistar tenemos que Pa nos por humillarnos. konkistá, nos mester humiyá nos mes. Es tiempo de que nos humillemos Ta tempu pa nos humiyá nos y mes. pedamos y pidamos perdón I pa nos pidi pordon. y le digamos, Señor, aquí I estoy. pa nos bisa, Señor, ata mi aki. Inclina, inclina tu, tu rostro y levanta tus manos Baha bo kabes i alsa bo man. y dile, Señor, aquí estoy. Yo me humillo I delante de bisa, ti. Señor, ata mi aki, mi ta Yo humiyá me mi humillo mes. delante de ti, Mi ta humiyá Padre. mi mes bo dilanti. Ahí donde tú estás, aquellos que Einan- nos siguen Einan también kaminda bo ta, esnan ku ta sigui nos tambe. en las redes sociales. Den e retnan sosial. Humíllate delante del Señor Humiyá bo mes dilanti y Señor. dile, Señor, aquí estoy. Bisa, Señor, ata mi Aquí estoy, Padre. Oh, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Bendito y alabado sea tu Precioso nombre. Dios. Gracias, Aleluya. Gracias, Padre. Gracias, Padre. Gracias, Jehová. Gracias, Padre. Gracias, Jehová. Gracias, Señor. de adoración quiero adorar Gracias, Señor. postrado en tu presencia y proclamarte Señor Quiero llenar tu trono de alabanza. Quiero llenar tu trono de adoración. Quiero adorar postrado en tu presencia y proclamarte, Señor. Dale gracias al Señor, dale gracias, Jehová. Duna Dile, danki, Padre, Señor. gracias, gracias por tu Hijo. Bis'é danki, Señor, pa bo Gracias yu. por Jesús. Danki pa Hesus. Gracias, gracias, Danki, Padre. danki, Tata. Gracias, Señor, por este mensaje que tú has Danki p'e mandado mensahe aki, para Señor. mí, Padre mío. Gracias por corregirme, Danki Jehová. pa koregí mi, Señor. Gracias, Padre mío. Danki, Gracias, Tata. Señor. Danki, Señor. Yo quiero llenar tu trono con I ke tu yena bo alabanza, trono ku mi Padre. alabansa. Oh, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Alabansa na Señor, aleluya. Awe mainta nos ke saludá. Esnan ku ta sintonisá nos pa medio di internet. Gloria al Señor, Dios bendishoná boso rikamente. Aki na Boneiru, Diana Garcia, Ursen Para, Micheline Figaro, La Gargola Abreu. Gloria al Señor, aleluya. Tambe for di Kòrsou ta sintonisando nos, Ed Gos. Gloria a Dios. I aya na Hulanda, Gibo Zimmer, Dios bendishoná boso, aleluya. For di Ecuador ta sintonisando nos Paulina Tucumbe, Dios le bendiga. Johnny Centeno Lobera, for di Ricobamba, Ecuador, gloria al Señor. I Mark Perso, for di Suriname, God zegen, aleluya. Tambe Verónica Samayoa, for di Australia. I Antonia Barahona, for di Venezuela, gloria a Dios. I tambe Reina Rondinel ta sintonisando nos. Dios bendishoná bo. Reina laga nos sa for di unda bo ta sintonisando nos. Aleluya. I Reina Rondinel ta pidi orashon. Gloria al Señor. E ta pidi por fabor orashon por Celia Méndez. Fortalesa físika i espiritual. Está luchando con su corazón. Amèn. Gloria a Dios. I nos ruman Ursen para, nos ruman Dulce. Ta pisa gloria a Dios, orashon para Dulce. Aleluya. Aleluya. Tambe tin saludo nan di Reina Rondinel. Gloria a Dios. Saludo a toda la preciosa iglesia. Gibo Zimmer tambe ta manda saludos di Gibo i Tony Breida. Nos ruman Micheline Figaro, Dios bendishoná bo ruman. E ta bisa bon dia mi rumannan. Amèn. I Antonia Barahona ta bisa Dios les bendiga rikamente. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Ban hasi orashon pa dos petishon aki, mi rumannan. Amèn. Pa Celia Méndez, fortalesa físika i spiritual. I pa Amèn. nos ruman Dulce. Amèn. Gloria a Hesus. Celia Méndez. Tata Celestial, Dios di gloria. Rei di reinan, Señor di señornan. Iglesia hunto ku mi, Tata Santo, Dios Iglesia, Todopoderoso. clame conmigo. Nos sa Jehová ku bo ta skuchá, Jehová. Sabemos, Jehová, que tú oyes Clamor, oración di bo pueblo, Padre el Santo. clamor y la oración de tu Señor, pueblo. mira Celia Méndez, oh Dios mío. Mira Celia Méndez, Dios E ta mío. pidi, Señor Dios, pa bo fortalesé, papá. Pide para que tú le fortalezcas, Kaminda papá. ku e ta awor aki, Dios de la En gloria. donde quiera que esté en esta hora. Nos ta uni nos fe awor aki, Señor. Unimos nuestra fe ahora. Nos ta roga bo, mi Dios. Y te rogamos, mi Abo ta Dios. Abo ku ta e fuente di forsa, Tú Señor. que eres la fuente de la fortaleza. For di nada bo ta multipliká forsa, De nada, Jehová. nada, tú multiplicas las fuerzas. Duna Méndez forsa, oh Dios mío. Gloria a Dios. Fortalesé, Jehová. Fortalezcala, Celia Jehová. Méndez bo presensia, mi Celia Dios. Méndez en tu presencia. Fortalesé, Jehová. Fortalezcala. Gui'é, Padre Santo. Guíala. Abo ta esun Dios de la gloria. Tú eres Ku aquel por sigui trata kuné, Dios que mío. sigue tratando con Bo ella. bendishon'é, Padre Celestial. Bendígala, Padre Habri Celestial. porta p'e, Dios Todopoderoso. Abra puertas, Dios Todopoderoso. Danki, mi Rei, Dios Gracias, mío. mi Rey. Tata Santo, mira hermana Dulce, Mira Jehová. nuestra hermana Dulce. Oh Dios, abo ta esun, Padre Celestial. Tú eres aquel Ku sa kaminda e ta awor aki, que Jehová. sabe dónde se Dios encuentra mío, bai ella. bishit'é, Padre Celestial. Visítala. Bai tok'é di manera espesial, mi Rei. Tócala de una manera Bai gui'é, Padre especial. Santo. Guíala, Padre Kontestá su Santo. petishon, mi Rei. Contesta sus Intervení, peticiones. p'e, Jehová. Gloria a Bo sigui Dios. trata kuné, Dios Sigue de la gloria. tratando con ella. Bo bendishon espesial, Padre Santo. Una bendición Nos ta especial. deklará hermana Dulce bendishoná. La Awe, declaramos Jehová. bendecida. For di awor aki pa semper. Desde ahora y para Oh, siempre. danki, mi Rei. Gracias, mi Danki, Rey. Jehová. Gracias, Jehová. Adorá bo Dios, iglesia, un ratu. Adora a tu Dios, Exalt'é. iglesia, exáltale. Dun'é honra i gloria. Dele gloria y honra. Dun'é alabansa. Dele alabanza. Bendito sea, Señor. Bendito sea Glorificado el Señor, sea aleluya. Jesús, aleluya. Maravilloso Gloria Señor. a Dios. Oh, gloria a Jesús, Gloria aleluya. al Señor. Alabanza al Señor. Sí, Señor Jesús. Levantando nuestras manos, exaltándote, Señor. Grande eres tú, grandes tus milagros son. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú. Grande eres tú. Bis'é ku henter bo kurason. De tus Cántalo con todo tu corazón. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú. Nos tin un otro petishon di orashon, mi ruman. Tenemos una otra petición de oración. Ban hasi orashon pa Michael Wilmore. Vamos a orar para Michael Yu di, Wilmore, yu di, yu di ruman Julio, amèn? el hijo del hermana, hermano Julio. Su tata ta pidi orashon p'e, e tin Su papá le gripe. pide oración porque él tiene la gripe. Tata Celestial, Dios di gloria. Padre Celestial y Dios de Nos ta gloria. kontinuá bo dilanti, Dios Continuamos mío. en tu presencia. Nos ta uniendo fe, Jehová. Unimos nuestra Nos ta fe. pidiendo, Jehová, pa Michael Wilmore, Te Señor mi pedimos por Rei. Michael Wilmore. Tata, e tin gripe na momento aki, Dios Padre, él tiene mío. gripe. Tata, nos ta para kibra, Jehová, pa Paramos, Michael. paramos en la brecha Nos ta para reprendé Michael. e vírùs di gripe aki, Padre Reprendemos Celestial. este virus de gripe. Nos ta reprendé awor aki na nòmber di Lo Jesús. reprendemos ahora en el nombre Tu de mano Jesús. sanador, Jehová. Tu mano sanadora. Bai toka Michael awor aki, Que mi toque a Rei. Michael ahora. Oh, Dios, solushoná i sana tur enfermedat na ora aki, Jehová. Bendícelo y sana toda enfermedad No te, ahora. no ta importá kuantu dia e tin gripe aki, No Jehová. importa cuántos días lleva con Nos, este gripe. nos ta deklará. Lo declaramos. Di ku yaganan di Jesús. En las heridas, en las llagas Michael de ta keda Jesús. sano kompletamente. Michael queda sano completamente. E ta keda sano kompletamente. Queda sano completamente. For di e vírùs di gripe aki. Para este virus del gripe. Den nòmber di Jesús. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, mi Dios. Gracias, mi Danki Dios. pa bo palabra, Gracias Señor. por tu palabra. Prosperá bo palabra, Jehová. Prospera tu palabra. Den kada kurason. En cada corazón. Den nòmber di Jesús. En el nombre de Jesús. Amèn i amèn. Amén. Gloria a Dios. Dios bendishoná mi rumannan. Que Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendishoná mi Que rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Ken ta biba? ¿Quién vive? I na su nòmber. Gloria. Gloria al Señor. Presioso mensahe awe mainta, mi Precioso hermana. mensaje en esta mañana. Dios sa kiko nos ta bezig, ta hasiendo, papiando, pensando. Dios sabe con qué estamos bregando, hablando y luchando. Y Amèn. pensando. Pues, si awe mainta, despues di un aktividat tan glorioso, Pues en esta mañana, después de una actividad tan gloriosa, I nos tur a risibí, amèn mi rumannan? y todos hemos recibido, amén hermanos. I si Dios por papia ku nos asina aki, Y si Dios nos habla de esta manera, asina mester ta. así tiene que ser. Palabra di Dios ta sí i amèn. La palabra de Dios es sí y amén. I abo i ami, si nos haña e pida, e punto, e palabra ku Dios a manda pa nos awe mainta, Y si tú y yo hemos recibido esa parte de la palabra de Dios que Dios ha enviado a nosotros en esta mañana, bisa Señor, danki pa e palabra aki. dile al Señor gracias por esta palabra. Amèn, mi rumannan? Amén, hermano. Gloria al Señor. Nos Dios ta bon, nos Dios ta presioso. Nuestro Dios es bueno y es precioso. Mi ta bai lesa awe mainta, amèn, pa tur iglesia i tur mi rumannan ku ta sintonisá tambe. Voy a leer en esta mañana para toda la iglesia y todos aquellos que nos está sintonizando también. Djasabra dia 11, Este sábado 11 amèn, lo tin vigilia general. habrá vigilia general. Ora papia di general ta pa tur iglesia. Cuando se habla de general se refiere a toda la iglesia. Amèn. Pues djasabra 11 pa 12, djadumingu di fe, 12 di febrüari. Pues desde el sábado 11 hasta el domingo 12 de febrero. Vigilia general. Vigilia, habrá vigilia general. Amèn. E e tema di e, e vigilia ta evangelismo ku resultado. El tema de esta vigilia será evangelismo con resultado. Amèn. Petishon general. Peticiones generales. Gloria al Señor. Punto 1. El punto 1. Evangelismo ku resultado. Evangelismo con resultado. 2. Obrero i ko-pastor pa Boneiru. Obrero y copastor para Bonaire. 3. Misionero òf obreronan pa Karibe. Ah, misionero o obreros para Caribe. 4. Yenura ku Spiritu Santu pa hasi e trabou. La llenura con el Espíritu Santo para hacer el trabajo. Laga nos tur mi rumannan ban apoyá, amèn, pa nos bini, manera semper nos ta sigui hasi esei, pero semper bo ta haña tin un un òf mas ku ta falta e tipo di aktividatnan asina, mi rumannan. Vengamos todos y así apoyemos nuestra vigilia porque siempre hay uno o más hermanos que faltan estas actividades. Pasobra nos mester di orashon, mi rumannan. Porque necesitamos la oración, hermanos. Nos mester di dje, mi rumannan. Lo Amèn. necesitamos, hermanos. Ta sigui. Y continuó. E, e, e teksto sentral prinsipal ta Mateo 9, versíkulo 37 El te texto, 38. el texto central principal es Mateo 9, 37 y 38. E ta bisa asina aki, E ora ei el a bisa su disipelnan, E kosecha ta masha grandi, ma tra. Entonces dijo a sus discípulos, Ah, la cosecha es grande, la mies es mucha, Ma trahadó ta poko. mas los obreros son poco. 38, El 38, P'esei, por eso, pidi e Señor di kosecha pídele al dueño eh, de la mies, al señor de la mies, pa manda trahadó para que envíe na, obreros na su kosecha. a su mies. Gloria al Señor. Bendito sea Jesús. Kada un di mi rumannan ku a haña e papel ei. Cada uno de mis hermanos que han recibido ese papelito, Aki dilanti ta petishonnan general, lokual mi a kaba lesa en aki. la parte delante son las peticiones generales Anto aki banda ta petishonnan personal. y en la parte atrás son las peticiones personales. Pues sea ta vigilia, sea ta ayuno. Sea que sean vigilia o ayunos, Aparte di e petishonnan general, aparte de las peticiones generales, tambe nos tin nos petishonnan personal tambe. también tenemos nuestras peticiones eh, personales. Pues pa esunnan ku no sa, bo por skibir'é aki bou. Para aquellos que no lo saben, puedes escribirlo ahí abajo. Amén. Pues un bia mas, djasabra, um, djasabra 11. Pues una vez más, el sábado 11, Vigilia ta kuminsá 8 or PM. La vigilia empieza a las 8 de la noche. Nos ta bini na iglesia aki. Nos reuniremos aquí en la iglesia. Anto e ta kaba 4 or mardugá. Y termina a las 4 de la mañana. Amén. 8 or pa 9 or orashon personal. Desde las 8 hasta las 9, oración personal. Bendito sea Jesús. Aleluya. Esei ta konta tambe pa tur rumannan ku ta sintonisá. Y eso eh, es válido también para todos aquellos que nos sintonizan. Amén. Pa tambe, bo tambe ta invitá i bo tambe por am ta huntu ku nos, manera semper nos a tin hopi ruman ku sa vigilá, ku sa am ayuná huntu ku nos. Tú también eres invitado, como eh, sabemos hay muchos de los que nos sintonizan que vigilan y ayunan con nosotros. Amén. Gloria a Jesús. Bendito sea Dios. Pues, nos ta gradisí awor ki tur ruman ku tabata sintonisá nos. Pues nos agradecemos a todos los que nos sintonizan. Amén. Djadomingo meinta lo no tin sirbishi. El domingo 12 de febrero no habrá culto. I durante di durante En la mañana. Durante di siman nos ta sigui papia i rekordá e rumannan aki òf aya riba e vigilia ku ta bai ku ta bai tin djasabra. Amèn. Y durante la semana vamos a recordar a los hermanos otra vez en cuanto a la vigilia de este sábado. Pues nos ta gradisí tur rumannan. Nos ta invitá bo pa ta huntu ku nos djadom awe nochi. Pues agradecemos a todos los hermanos y te invitamos para estar en esta tarde con nosotros. Amén. Gloria al Señor. Dios te Bendicion. bendiga. Gloria a Jesus. Aleluya.